Fáilte Recordia, my name is Mr. O'Sullivan. Gné-Alt an Timpeallacht. Motherle an Timpeallacht, pléig na pointí seo a leanas. An tácht a bhaine le sin, rá faointe dhearfacha faoi sin, rá faointe dúiltacha faoi sin, molla amháin atá agat faoi sin. An tácht, is rud tábhachtach é an Timpeallacht. Tá sé tábhachtach an saoil éagáil ó Gné i Frúil. Ar nói, tá buntáistí agus míbhuntáistí ag buint le sin. Pointe dearfacha héin. Tá áileacht an dúlra i ngach-áit, timpeall-oring agus tá sé saor an aisce. Is féidir leat dul ag siúl sna páirce na foréise agus ar shiúlódaí ciúna. Tugann na háisina seo brise do gach duine agus cabhraíonn sé le nó leabharsláide. Pointe dearfacha dó. Tugann an timpeallacht ara do gach duine. Cabhraíonn dúlra go mór linn. Feidhmíad isce ó na huimhneacha, bia ó halamh na bheireamóirí, éisc ón bharraige agus éadaí ó na hainmhithe. Pointe dúilteach a héin. Sa saoil nua-aimseartha seo, déanamid dearmad ar an bhástra agus ar na hainmhithe atá timpeall-oring. Táimid ag cailleadh amach ar na rudaí tábhachtacha, na baca, na héin agus na craoin mar shampla. Pointe dúilteach dó. Tá comhlachtaí móra agus lucht tógála ag tógáil monarcha na móra agus tithe ar fud na tíre. Déanann siad damáiste de gnáóga spéisies cosanta agus tarlaíonn a lán trúalú freisin. Molla amháin. Tá an timpeallacht tábhachtach ach tá buntáistí agus míbhuntáistí ag buint le sin. Bhuling ara chuairt an timpeallacht chun todhchaí álinn a bheith againn. Slán libh.